Мордовияын котыртісны «Семья фест» уджтас. Муніс сійӧ некымын площадкаын. Шуам, Саранскын кыпыд аддзысьлӧм котыртісны Воронин нима чужан му туялан музейын. Мый йылысь сёрнитісны чукӧртчӧмаяс да мый найӧс медся ёна чуймӧдіс музейын, висьталас менам уджъёрт. «Семья фест» уджтасӧ пырӧдчысьяс ветлісны чужан му туялан музейӧ. Тані видзӧны история да важ оласногысь гусяторъяс. Уна челядя семьяяслы висьталісны, кыдзи уна вояс сайын овлісны миян пӧль-пӧчьяс да кыдзи быдтісны челядьӧс. Я мама трёх прекрасных дочек. Семьяным миян ыджыд, миян куим ныв, ми зэв ӧтвылысь олам. Челядь пырӧдчӧны спортӧ, бура велӧдчӧны. А талун ми локтім тӧдмасьны мордва войтырлӧн важ оласногӧн. Ми олам Мордовияын, но зэв этша асланым войтыр йылысь тӧдам. Кутшӧм семья, сэтшӧм и оласног. Татшӧм медшӧр мӧвпъяс ӧта-мӧдкӧд йитӧда уджтаслӧн. Оланног да тӧдӧмъяс буретш та отсӧгӧн и крепыда олісны миян пӧль-пӧчьяслӧн семьяясыс. Этнография жырйӧн воӧмаяс инмӧдчисны важ оласногӧ. Ворсісны йӧзкостса ворсӧмъясӧ и весиг ас киӧн видлісны коляннэмын вӧдитчан эмбур. Традиции в прошлом, семейные традиции, они были очень крепкими. Уна во сайын семья костса оланногыс вӧлі зэв зумыд. Семьяясыс вӧліны ыджыдӧсь, уна челядяӧсь. Шӧркодя сизим челядь, а олісны ставныс ӧтлаын. Пӧль да пӧч, мам да бать, уна челядь. И быд семьяын вӧлі аслас оланног да индӧдъяс. И татшӧм ыджыд котыр эз кӧ кутчысь некутшӧм индӧдъясӧ, овны вӧлі эськӧ сьӧкыд. Семьялӧн вежон уджтаслӧн медшӧр могыс — видзны оласног. Босьтны пример важ, уна вояс сайын олысь уна кӧленаӧ семьяяслысь. Чужан му туялан музей — медбур ин, кытӧн позьӧ пырӧдчыны чужан вужъяснымлӧн быдлунъя олӧмӧ.